Good morning to everyone. Let us worship together. Let us sing or worship the King. Dayawen tayo ti ari ti gloria, kantaan tayo ti dakel ngayat na. Isut kalasaken mangikanawa, ranyak ken daeg mangbungon ken kwanam. Taalwad mo awan makayebkas, sa dinumanan damasarak. Rabaw dagiti banbantay ken tayak, iti tutuken linaw man warnak. Kasla tapok na lapit kamunay, sikat katanek di ka magkurang. Inget irot na asim na indaklan, na marswagayem ken mangisalakan. Diyos nga amami, ayat mo dakel, kantaan da ka, dagiti anghel. Da kami aparswa, agkanta kamet, pudno apanagdayaw, inkam itet. Sabi po sa Aklat ng Awit, Kabanatang 149, 1 at 2. Purihin si Yahweh, o si Yahweh ay purihin, awitan ng bagong awit, purihin siya sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, o Israel, dahilan sa manlilika, dahilan sa iyong hari, ikaw Sion ay matuwa. Tayo pong lahat ay manalangin. Kami po ay nagpupurit nagpapasalamat, Ama, sa kagandahan ng umaga na muli mong pinasilayan sa amin. Salamat po sa kalakasan, salamat po sa pagkakataon na ikaw ay aming pupurihin at dadakilain sa pananambahang ito. Kinikilala po namin ang iyong presensya sa aming kalagitnaan. We welcome you, Lord God. We welcome you, Lord Jesus. We welcome you, Holy Spirit, in the midst of us. Patuloy po kayong magpakahayag sa aming lahat, Panginoon. Gamitin mo po ang iyong mga lingkod, ang iyong anak na siyang itatayo upang magdala ng mensahe ng buhay, Ama. Sa iyo po namin ibinibigay ang lahat ng ito. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagbyagak ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Item titinapay, tibiyag apo, maipay ito'y kararwa. Kas panangtet mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu unay.
Ibasa kada kayo ti paset na Santo na surat, akas in surat ni San Pablo, iti umuna a Corinto, kapitulo 10 ken 6, versikulo 10 ken 3, aging ganito 10 ken 4, ket kastoy iti maibasa. Agsipot kayo, agtalinaed kayo anatipker iti pamati, ket tumured ken pumigsa kayo. Aramiden niyo asiayat ti amin at trabaho yo. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti pan nakaibasa, iti paset, tinasantuan, asurat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Lord, we bow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face, we humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Heal our land and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Heal us, O Lord, heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Heal
when apo paimbagam iti nasyon mi manipod iti daytoy nga COVID-19. Yes, Lord, heal our land. And thank you, Dr. Jenny Sedutan and company for singing, Lord, heal our land. Daytoy itay iti kasapulan tayo, iti daytoy nga tiyempo, ngagtultuloy iti panagraira, iti COVID-19, iti intero alubong, ken uray pay iti nasyon tayo. Kaano laong iti selebrasyon tayo, iti simbang gabi, ket anyan nga ragsak tayo, iti daytoy nga selebrasyon, iti napalabas nga tawen, iti simbang gabi, iti Christmas, iti covenant service, keta adda iti rag-u kada tayo kakabsat. Gaputa, bumaban iti kaso, iti COVID, iti nasyon tayo. Ngem imay iti baro atawen, ket adtoy ita kakabsat. Iti Omicron, imay iti Omicron. Ket daytoy nga Omicron, ket adu dagiti nadalapos na nga tattao. Nagpartak. Iti panagkapot na kadagiti tattao. Ket ita nga tiyempo kakabset. Adu dagiti agsaksakit kang runana ditoy National Capital Region. Agsubli dayjay kinaadu iti addaan iti COVID. Ket saan nga exempted dagiti agtratrabaho when agserserbi iti Dios. Kas iti admin tayo ni Dr. Menry Mendillo ken ti pamilyana da Ate Carol ket addaan da iti sagubanit. Ket ipaset tayo kuma iti family Mendillo, family Ong, ken dagiti staff kakabset akakadwami, Daroni, Litana, Richie Tulyao, ken uripay ni Philomer Agrayngay, nga addaan da iti sakit, iti daytoy nga tiyempo. Isu nga naladaw iti serbisyo tayo kakabsat, gaputa, dagiti daduma nga staff ket addaan da iti sagubanit ket maawatan yo kuma. Ken uray pay nga adu dagiti agdamdamag may papan iti dawn prayer tayo. Naaramid kakabsat iti dawn prayer babaon iti Zoom. Tatay alas 5 iti parbangon. Keta ni Apo Diyos kuma iti agbendisyon kada tayong amin kakabsat. Iti daytoy nga aldaw, iti intayo panagdaydayaw, ken Apo tayo nga Hesu Kristo. Agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos. Ikamatalik mi ken kay tibiyag mi tanga aldaw. Ikamatalik mi tin kami panagdaydayaw ken kao Apo. Adda dagiti agsagsagabang anak mo, Diyos, kadwa mi ti daytoy nga oras. Gapu kadagiti sakit nga imay kadakwada. Dawatan mi o Apo anay langitan. Babaon iti man nakabalin nga imam o Apo mi Hesu Kristo ipatay mo kadakwada ti daytoy nga oras. Ket mariknada o Apo. Iti panang paimbag mo kadakwada manipod kadagiti nyaman nga pain wenno sakit iti physical nga bagida. Ket bon iti panakangugda ditoy sasao mo Apo nga iburay ti anak mo ket mapipigsada physically ken spiritually. When amami nga nasantuan, bendisyon na mga ti anak mo amang iburay iti sasaom amang ted liwliwa. Ken oray pay panakapapigsa iti na espiritualan a kasasaad mi. Ket dagito ti dawat ken kararag ko babaon iti nagan ni Apo Hesu Kristo. Amen.
Madaydayaw iti nagan iti Diyos iti daytoy nga aldaw. Iti paset iti nasantuan na surat akas imbasak tatay, daytoy ket surat ni San Pablo kadagiti umuna a Corinto, kapitulo 10 ken 6, versikulo 10 ken 3 ken 10 ken 4, ket ibagbaga na daytoy. Daytoy ket may papan iti maudi a dawat ken kablaaw. Kinunana iti versikulo 10 ken 3, agsipot kayo. Agtalinaed kayo anatibker iti pamati. Ket tumured ken pumigsa kayo. Aramiden yo asi ayat ti amin at trabaho yo. Kunana iti Tagalog, maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang kayo at magpakatibay. At ang ginagawa ninyo ay gawin ninyo ng may pagmamahal. Kakabsat iti panawen iti baro atawen, ket umay dagiti oportunidad iti tao, wenno iti biyag tayo. Ket isumat iti panawen, tapno kitaon tayo, dagiti naglabas nga inaramid tayo kakabsat. Wenno anya dagiti banag nga nalpas tayo iti napalabas nga tawen. Laglagyapan tayo nga awan iti panakapnek. No awan ni Apo tayo nga Heso Kristo iti biyag tayo. Talaong iti makaited iti panakapnek isu ni Apo tayo nga Heso Kristo. Nga isu na iti puon iti rag-o dagiti mamati. Naiselebrar tayo iti panakayanak. Iti yumay iti mangisalakan. Nga insagot na iti biyag na iti tunggal may sakada tayo. Imay ni Apo tayo nga Heso Kristo tapno paimbagan na dagiti addaan iti sakit. Ken tulungan na dagiti nakakaasi. Umay ni Apo Heso Kristo tapno ipaay na iti biyag na. Iti panagsugbot dagiti basbasol tayo kakabset. Ken iti pamakawan na kadagiti basbasol tayo. Ket umay ni Apo Heso Kristo tapno maddaan iti rag-o, dagiti amin amamati ken kuana. Isu nga kinanta tayo, kakabsat, jay kanta nga joy to the world. At dati rag-o, gapo ken ni Apo tayo, nga Heso Kristo. At daan iti ragsak iti biyag, babaon iti panagkakadwa. Iti Apo. Ket itso mat itaramiden tayo iti daytingal daw. Tangal daw, aldaw iti Apo. Na ikari, tapno ipaay tayo iti presensya tayo iti Diyos. Tapno kalanglang tayo iti Diyos. Katungtong tayo iti Diyos. Dumawat tayo iti kaasi iti Diyos, kakabset. Akas ko na iti paset tinasantuan na surat. Iti surat ni San Juan. Iti umuna Juan, kapitulo 1, versikulo 7. Na ti tao nga agbibiyag iti silaw, ken agtultuloy, nga agtalinaed iti silaw, ket isuna, ket pinakawan iti Diyos dagiti basbasol na babaon iti dara, panagdalus ti dara ni Kristo, nga anak ti Dios. Isu nga iti daytoy nga tawen awan kuma iti sabali nga pangitalkan tayo iti biyag tayo no dilaong ni Apo tayo nga Heso Kristo nga isu ti silaw iti biyag. Isu iti mangsilsilaw iti pagnaan tayo iti daytoy nga panawon. Gaputa iti daytoy nga panawon kakabsat. Iti daytoy nga tiyempo.
makita tayo. Dagiti adu amang paspasama, asaan tayo ang mapakpakadaan. Saan tayo nga napakpakadaan daytoy nuwampay naibagan nga addan iti Omicron kakabsat. Awan sa bali nga inaramid tayo, iti napalabas nga tawen, isu iti panagdaydayaw tayo kani Apo Dios. Ken nalaos iti rag-u tayo iti panagbaba iti kaso iti COVID. Gaputa manulaongen iti addaan iti COVID kakabsat. Below 500. Ngimita kakabsat. Manipod iti napalabas na lawas. Ket humato iti cases iti COVID iti nasyon tayo. Ket iti kalman nakangat-ngato kakabsat manen. From 21,000, 26,000, ken agpangato pay. Kakabsat. Isu nga, iti balakad mi kada kayo ket aganad tayo. Agananad tayo. Ta isumet iti kayat ni Apo Dios nga aramiden tayo. Ak kinunana dito'y agsipot kayo. Agsipot tayo. Agbalin tayo kumaamasirib iti dayto nga panawen. Ken agtalinaed tayo as natibkar kakabsat. Masapol iti panagkakadwa tayo ket adda dayjay ugali nga datayo anamati ket agpipinig sa tayo iti panagpamati. Agtitinulong tayo. Ken agtultuloy tayo. Nga ikamatalak iti biyag tayo ken Apo Hesukristo. May kadwa panagmaymaysa dagiti mamati. Naragsak iti maysa wenno naragsak iti biyag no adu dagiti kakadwa tayo anamati ken Apo Hesukristo. Tamarik na tayo. Dayjay panagpipinatag. Marik na tayo, dayjay panagkikinararag tayo kakabsat. Ken panangidaw-dawat tayo. Asapay kuma tani Apo Hesukristo ket bendisyonan na tayo. Dayjay iti dawat ken kararag ko iti tunggal aldaw. Iti rabiman wenno aldaw agpakpakaasi ak iti Dios. Mabasa yo iti Facebook ko no anya iti linaon na. Ket dagitoy ket may papan iti sao iti Apo ken kararag. Nga bendisyonan kuma iti Dios iti panaginana tayo iti rabii. Ken bendisyonan kuma iti Dios. Iti salunat tayo kakabsat. Awan sa baling asitgan tayo. Iti dayto nga panawen no dini Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga anyan nga ragsak ken rag-o. Nga makita tayo dagiti mamating agmaymaysada iti nagan ni Apo Hesukristo. Ken panagmaymaysa tayo nga adda iti uneg iti balay iti Apo. Dejay mensahe ni Alex Aguilana tatay. Imbaga na no kasanuti kinaragsak tayo, idi awan pa iti pandemya. Adda iti Dawn Prayer Choir. Ken nasapa dagiti umay, dagiti membro ditoy, ken kalpasan na, adda tayo ijay paharo room, canteen, ken dagiti office, nga ag-celebrate iti kiniimbag iti Diyos after dawn prayer. Ngayon, ita saan tayo maramid dagijayan kakabset. Adu, dagiti nagbalbaliwan, iti panagdaydayaw tayo iti Apo. Ket agyaman tayo iti Diyos, tada dagiti wagas. Amar-aramat ita panawen, gapu iti teknolohiya. Adda iti Zoom.
Adda dagiti video call when messenger ken daduma pay nga wagas tapno mayeg kada kayo iti naimba damag ket mangganyo iti sasao iti Apo. Sa dino man iti ayan nyo iti daytoy nga panawen ket mangganyo iti mensahe iti Dios kakabsat. Isu nga anya ket din iti ragsak ngagmaymaysa tayo iti presensya iti Diyos. May kadwa apuntos kakabsat iti ragsak, iti panakigubat. Makigubat tayo iti daytoy nga panawen. Gapo kadagitoy nga padpadas iti biag. Dagitoy nga didigra nga umay. Kangrunan na daytoy nga pandemya. Ni Bill Gates ket may nga prediction na iti 2015 iti coronavirus. Ken nabasak manen iti article na iti Disyembre iti panagpatingga daytoy kakabsat nga imay nga pandemya. Nga kunana after Omicron ket COVID-19 pandemic will gan kunana ijay mapukaw daytoy nga pandemya. Ket datayo mamati iti Dios ket sapay kuma. Nga daytoy nga prediction, daytoy nga tao ket pumudno kakabsat. Nga daytoy mat iti kayat tayo nga mapasamak. Nga sapay kumatag patinggan iti COVID-19. Ngayong iti kinapudno na kakabsat, saan tayong amuno kaano? No anya nga aldaw. Nga agreeing tayo lang iti bigat awanen iti COVID-19. Anya nga tantiragsak tayo kakabsat. Iti dayta nga gundaway, dayta nga tiyempo, nga ipadamag doon when mabasa iti pagiwarnak nga awanen iti COVID-19. Madaydayaw iti Dios. Iti daytangal daw nga isu nga ipaay iti Dios. Nga daytoy nga pandemya ket agawanen kakabsat. Datayo ket makigubgubat tayo. Ket ikagubgubat tayo ket iti basol. Numampay kastoyan iti mapaspasamak iti entero alubong adupay laeng iti agaramid iti kinadakas. Adupay laeng ti addan ti panunot na no kasano nga gundawayan na iti pada na nga tao. Nung kasano na nga mapasaktan iti pada na nga tao. Nung kasano na nga takawan iti pada na nga tao. Nung kasano na nga ibaba iti kasasaad iti pada na nga tao. Apay nga ta. Nga saan ngagpatingga iti kinadakos. Kaanon to nga tamat mapukaw daytoy nga kinadakos iti tao a pinarswa iti Diyos. Ket kagubat tayo, kakabsat, iti kinasadot. Nagrigat lang arudan iti biyag ket awan pay nga aramidan dagiti dadduma. Tapno matulungan da dagiti pamilya da. Adu pa lang dagiti nakatugaw. Kadagiti kalkalsada. Nagadu pa lang dagiti agtutungtong agchichismis kakabset. Nga awan panagpatinggana. Nga ti panunutin kuma dagiti tattao ket no kasano nga maipatungpal iti pagayatan iti Dios. No kasano nga matulungan iti pamilya. Iti kasasaad iti kinarigat iti biag. Kangrunan na adu dagiti napukawan iti trabaho. Dayta kuma iti nasayaat a panunot dagiti tattao iti daytoy nga panawen.
DJ kuma. Iti laksiden tayo, iti biyag tayo. DJ awan, aramiden tayo. Para iti pagsayaatan, iti pamilya tayo. Akas kuna na dito'y kakabsat. Iti paset, iti nasantuan na surat. Aramiden yu asya ayat, ti amin at trabaho yu. Iso nga no agtrabaho tayo, aramiden tayo kuma asya ayat. Ken ti maudi kakabsat, iti rag-o, iti panagtungpal tayo, iti pagayatan, iti Diyos. Masapol nga nanyaman, iti awag, iti Diyos kada tayo, iti dayto nga tawen 2022. Ket agtulnog tayo kuma. Agtulnog tayo kuma. Saan tayo kumang agkadkad? Kang runana, para iti pakaidaydayawan, iti Diyos anamarswa kada tayo. Iti rabii ket nakaawat akmanen iti damag. Nga dayjay inang nga bisibisitaon ni ijay Bulacan, ni inang Trining Susa ket Pimusay. Ni inang Trining Susa ket ninang ni Bishop Rudy Juan. Ket iso na ket agtawon nga 98 kakabsat. Ket agyaman tayo, iti bendisyon, iti kinawadwad, iti tawan, nga iso nga insagot ni Apo Diyos kenkwana. Ket ni Apo Jesus kuma iti mangliwliwa, iti family, iti susa, iti daytoy nga aldaw. Ken kastamet naawat ko ti damag nga iti family ni Nanay Elvira Viray, nga nasurok nga 90 iti tawen na ket addaan iti COVID. Adu dagiti mensahe nga naawat ko iti daytoy alawas. Nga dagitoy akakabsat tayo ket agsaksakit da. Ket dumawat da iti kaasi iti Apo. Isu nga dirabii ket indawdawata ken inkarkararagak isuda. Nangisenak kadagiti prayer kadakwada. Amabalin ang makatulong kakabsat. Tap na maibsanda dagiti liday kan ut-ut amarikrik-nada. Ket itultuloy tayo kumaisuda nga ikarkaragan. Ken iraman tayo dagiti papastor ken staff dito'y Knox United Methodist Church. Agtulnog tayo ti Apo kakabsat. Agtungpal tayo iti pagayatan iti Apo. Tati kinapudno na saan tayo mo't nga pinili iti Diyos. Ngem isu iti nang pili kada tayo. Ket gaputa pinili na tayo ni Apo Heso Kristo. Agtultuloy, adda iti panagtultuloy iti biyag. Adda dayjay kunanam kanyak kamkamong ditoy. Adun dagiti saksakit nga daken kuana kunanam apay nga sa anak pay nga alaon ni Apo Dios pastor ket nakasagana akong muten amatay. Ket kunaken kuana inang met at atidog iti biyag mo gaputa adda plano pay ni Apo Dios iti biyag mo. No adda iti plano iti Dios iti biyag yu kakabsat uray an-anuan yu. Ket ang biyag kayo. Gaputa makita pa ilaong ni Apo Heso Kristo nga daytoy nga biyag yu ket aramaten yu para kenkwana. Ngaminton gundaway nga isardeng yu iti panagserbiyo kenkwana. Ket mariknayon ton ngayon inot ton kakabsat nga awisen na kayo iti Diyos. Kasta dagiti na imatangak kadagiti kamkamong iti Ilocano dito'y Knox United Methodist Church at atidtog dagiti biyagda matay da nga 98, 97, 96, 95, 92 ken daduma pay nga tawen kakabsat.
Iso nga tidog iti biag dagiti namati iti Dios. At tidog iti biag nga iso nga ipay iti Dios kada tayo. No aramaten tayo iti biag tayo para kenkwana. Iso nga ti karit kakabsat kada tayo iti dayto nga tawen 2022. Aramaten tayo kumay iti biag tayo, iti panagserbi tayo, kani Apo tayo nga Hesus Kristo. Awan kuma, iti sabali, nga pakaipayan, dahil nga biag tayo, no dilaw ni Apo Hesus Kristo, anang parswa kada tayo. Ken manggungunan to kada tayo, kada iti anyaman nga inaramid tayo, ken kuana, ken iti pada tayo nga tattao. Kakabsat, iti dayto yung aldaw, awisen da kayo, ken kaduhan da iti panangidawdawat ken ni Apo Diyos, nga tulungan na tayo kumay iti Diyos, iti daytoy, nga bulan, iti Enero. Agkararag tayo po ay manalangin. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti dayto yung aldaw, nga isungin sagot mo kada kami. Agyaman kami ti gundaway tapno makapagdaydayaw kami. Iti likudan nga adumanen dagiti iglesia nga agrikop gapo iti daytoy imay manen ti surge iti COVID-19 ditoy NCR. Idawdawatan mi dagiti anak mo apo nga nadaan iti COVID. Dagiti amin nakamkaming mi o Dios, iti Knox United Methodist Church. Agpakpakaasi kami ken kao Apo. Ipatay mo kadi iti man nakabal ng imam. Kani Doc Menry Mendilio, ni Ate Carol Mendilio. Dagiti ubingda, da Kayla ken Carlo, ken da dumapay o Apo nga nariknada wenno isuda ket adda dagiti pain a mariknada gapo iti sakit. Ken kastamet o Dios iti family ni Pastor Ong, bendisyonam kadi. Ken dagiti staff, the Ronnie, Richie, ni Phil the Nanay Tess, ni Jade, ken ni Ronald, ken Raleigh, ken uray pay dagiti pamilya iti Diakonesa ditoy church o Apo, bendisyonam kadi. Uray pay da Janice ken Precious, kamatalik mi ken ka iti salon atta. When o Apo, salaknibam kadi dagiti amin nakamkameng mi, iti Ilocano service, bendisyonam kadi ni Engineer Samuel Landingen, nga dapay laong dagiti ut-ut amariknanay, iti tiyan na o Apo. Patay mo kaditi man nakabalin ng imam ken kuana iti dayto nga bigat. Ket may bisan na o Apo dagiti saksakit amariknana. When amami nga nasantuan, bendisyonam kadi ni Manong Jimmy Samonte. Yadayom iso na kadagiti saksakit o Apo. Ken uray pay ka ni Ate Nerissa Samonte, iti panagtrabaho na. Ipapan na iti trabaho na, ken dagiti kamkamong, nagtatrabaho iti gobyerno, ken dadumapay nga privado nga company. Daw-dawatan mi iso da iti dayto nga oras. When o Apo, bendisyonam ka din ni Manong Dani Pagadwan. Ken iti pamilya na, kamatalik mi ken ka iti salon at na o Diyos iti dayto nga aldaw ni Manong Dani Pagadwan. Bendisyonam iso na akan kanayon, trabayam ka di iso na Apo. Ken kastamet ni Brother Toto Kahilig, kamatalik mi ken ka iti biyag na o Apo, kagran iti salon at na, gapo iti panaka-aksidente na ijay lugar da, ijay Visayas. Iti family ni Mami Elvira Viray o Apo. Kani Mami Elvi kat nadaan iti COVID. Bendisyon lang kadi iso na ken tintero nga pamilya na o Apo iti dayting aldaw.
Kaya nagyaman kami ken ko Apo iti nasalun at itani Kabsat Fatima Guillermo. Kaya tituloy mi o Apo nga ikarkaranagan ni Suna ni Ate Julie. Bendisyonam kadi iso da Apo. Kaya ni Manang Malu Santos nga addaan iti saguban ito Apo. Adadagiti mariknada. Asaksakit iti daytingal daw. Bendisyonam isuna dagiti apo ko no ken anak na. Ken ni Manang Zenny Cardona, agyaman ken ko Apo. Ta, na po kawen dagjay sakit iti physical nga bagina. Bendisyon na misuna ken iti dagiti apo ko na akadwa na. Damanong Jaime Ferrer ken ti pamilya na o Apo bendisyon nam kadi. Kang ni Manong Jaime, iti salunat na bendisyon nam kadi o Diyos. Ni Nanay Presi Ancheta, bendisyon nam kadi iso na Apo. Kamatalikmikan ka iso na. Damanang Ana Ligaw Ferrer o Apo, bendisyon nam kadi iso na kan kanayon. Kamatalikmikan ka o Apo ti salunat na ken ti pamilya na. Ni Nanay Amor Sermonia, bendisyon nam kadi iso na, dagiti anak na, dagiti apo ko na. Ken orepay iti mga alaga ken kwa na Apo. Yadayo miso da iti nyaman na saksakit. Damanang Adelina Roman, bendisyon nam kadiso na Apo. Damanang ni Nanay Marcela Evangelista, Eja Isabela. Damanong ni Tatay Manuel ken Maxima Garcia. Bendisyon nam kadiso na kang rana ken ni Tatay Manuel nga saan na nasaya ti kasahad na o Apo. Ipatay mo kaditi man nakabaling imam ken kuana. Ni Tatay Simplicio Marquez, bendisyon nam kadiso na Apo, ken iti panaguyek na. Kamatelik mi ken ka Apo, iti family na. Kang rana ka ni Nanay Lilia Marquez. Wala mami nga nasantuan, nagyaman kami. Kadigit anak mo, anak kadwami, itangal daw. Dagiti kakabsat mi, ijay Amerika, ti family da, Auntie Esther Saklayan, bendisyon nam kadiso da Apo, yadayo miso da ti saksakit. Ken kang rana o Apo nga bendisyon nam ni Sensen Andres. Ipatay mo ti man nakabaling imam ken kuana itangal daw. Katanyaman dagiti sakit nga daken kuana ket maikat o Apo. Ni Manang Marlene Ariola, bendisyon nam. Damanang Virgie Apalya Peredo. Si Sister Micah Jen Lopez. Ni Manang Teresita Flores. Ijay Daburab, UMC. Damanong Larry Correa o Apo, bendisyon nam kadi. Damanang Ansel Masetay, kamatalikmikan ka o Apo ti biyag na. Damanang Aurora Tarigay, bendisyon nam kadi iso na Apo. Ken orepay naman ng Lourdes Rivera Vides, Elsa Zarate, naman ng Silvia Padilla, ti family ni Chav Heart o Apo dito Pilipinas. Ken orepay o Apo da board member Joey Evangelista. Agyaman kami, panagbuyan ay iti dayto ng serbisyo. Ken Luz Beminda Jordan, imanang Veronica Damilig, kamatelekmiken ka orepay ni Ate Tita Bumamlag Pablo, EJ Cagayan. Wana mami nga nasantuan, nagyaman kami. Kadigiti amin nakamkamang mi dito eh. Ket bendisyonam kadi iti anak ni Ate Aurora Luterio nga agtake iti bar exam iti dayti nga bulan. Itdem kaditi sirib ken kuana Apo. Tap nga ramatan na tapno maipasanay iti board exam, iti bar exam o Apo. Bendisyonam da Sir June ken Ma'am Lucy Sermonia ken ti pamilyada. Da Sister Joan Ragingan de Leon, kang murana lang naman ng Febe gamata nga daan iti COVID. Ikamatalikmiken ka suna iti dating aldaw. Wan Apo ngay nalangitan. Da Antilegia Antonio bendisyon nam kadi o Apo. Isu da iti dating oras. Ken dagiti amin nakamkamong iti Ilocano service kamatalikmiken ka ti biagda. Naman ng Loli Chu, Virgie Apalya Peredo, bendisyon nam kadi Apo. Ken ni Manang Elsa Zarate, ken Regindin Remar o Apo,
ken dagiti amin nga paset ken members ni Pastor Julio Sahagon, ken Pastor Rosemary Rapanut ijay South Korea. Bendisyon nam isu dati dating aldaw. Dan ti Luz Stella Gagate ita Hong Kong, bendisyon nam kadi o apo. Ken uray pay o Diyos nga bendisyon damanang Judy Bautista Castillo, ken dagiti pamilyada ijay Nueva Vizcaya. Da manang Florida ay ranya natividad, kamatilik ni ken katisalun at da. Da Doc Fatima Wagayen, bendisyon namin Doktora bendisyon namin Diyos ni Doc Fatima Wagayen. Kinamanang Noemi Orpia, ken ni Nanay Corazon Tabiando, ijay Cavite. Namanang Gemma Gascon, Elsa Zarate, Nori Joy Lazaro, ken uray payo apo da manang Adorasyon Madrid Robredo, ken ni Pastor Ana Alcantara. Madaydayaw itinagan mo apo, ken Ate Mirna o Kahaw Aquino, ken dagiti amin na nakadwami iti dayting arami iti panagdaydayaw, iti family ni Manong Samuel Cadiente, ken Nanay Presi Cadiente, bendisyon nam kadi iso dayting aldaw. Agyaman kami ken kaapo, iti panangaramat mo, iti biyag mi nga agserbi ken tangal daw, ket maidaw dawatan mi amin nga dan iti sakit, iti dayting oras o apo dagiti amin nga 26,000 ken amin nga dan iti COVID in Jesus name. They will receive healing this morning, Lord. Mariknada di kadam o apo kadakwada. Ket sanda nga mapukawan iti namnama o Diyos. Tadda ka nga agpalaing kadakwada kadagiti nyaman. Agsaksakit nga kadakwada. Ken saan lang nga COVID apo dagiti danti cancer, diabetic, ken dadumapay nga sakit o apo. In Jesus' name, Lord, we declare healing upon them this morning. Agyaman kami ken kaapo Hesus Kristo. Tararamatem ti biyag mi tapno mangted kami o apo iti namnama kadagiti anak mo iti daytoy nga oras. Ket bendisyon nam kadi o apo dagiti amin nga agselebrar iti panagkasangay da. Bendisyon nam daman ng Bet Reyes, Manong Salvador de la Cruz, da Ninang Mila Nibre, ken dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas. Ken dagiti amin nga celebrar iti wedding anniversary dagyaman kami ken kaapo. Bendisyon na mga rado apo iti sumarunong nga serbisyo madamdama. Kamatalik mi ken ka iti mensahe ni Dr. Menry Mendilio. Ket dagiti ti dawat ken pagyamanan mi iti nagan ni apo ming Hesus Kristo. Amen. Amen. Sabi po sa Deuteronomy chapter 16 verse 17, ayon sa kanila makakaya, ayon sa biyayang tinanggap ninyo sa Kanya, tayo po'y patuloy na ina-encourage na magkaloob ng ating tithes at Thanksgiving offering. Nariyan po sa ating screen ang video account number at ang ating pong dalawang GCash account number. To'y sagot nga yekni, taod ako pang, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti panakaisagot, iti biyag mi ken ka, iti daytingal daw, iti panakaipaay ti mensahem, ken panangipaay mi kadagiti sagsagot mi nga maramat iti panagserbi mi ken ka. Bendisyon nam dagiti amin nakamkameng mi ti Lucano, ken uripay dagiti saan nga members nga nangisagot kadagiti daton da ken ka o apo iti bank na Nax United Methodist Church video bank account ken di GCash account in the name of Ate Nerissa Samonte. Bendisyon nam dagiti yung sagsagot amaramat iti panagtultuloy a panagserbi ken ka o apo. Ket dagiti ti dawat ken kararak mi babaon itinagan ni apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Naimbaga bigat tayo amin kakabset ket madaydayaw iti Dios anamarswa kada tayo iti daytoy nga insagot ng aldaw.
Kakabsat, awan iti face-to-face worship service tayo. At dadag iti nagdamag kanya kiti rabi. Ket sugbat ko nga awan pay laang iti face-to-face worship service tayo. Gapo iti COVID surge ditoy NCR. Ket mamuan yun to, pakamuminto kada kayo no kaano nga madan tayo manen iti face-to-face worship. Inton bumaban. When nagsubling at 300 lang iti cases tayo, when 100, when awanton iti COVID, ket agsubli man iti face-to-face. Kita ket online service amin nga ramidan mi itangal daw. Ket kakabsat iti bulan iti Enero, ket bulan iti Bible month. Ket iti tema iti daytoy nga bulan, make the Bible exciting. Read, share, read, share, and subscribe. So nga, iti Biblia, ipatig tayo kumakakabsat. Iti Biblia, ket basbasaon tayo ken i-share tayo na anyaman dagiti nabasa tayong nga sasao ni Apo Dios. Ket pagbiagan tayo iti Biblia kakabsat. Ken kastamad, nga daan tayo iti poster making contest, kakabsat, dito'y talong categories, dito'y arts, 12 below years old, visual kakabsat, then arts 13 up, dito'y computer, and then the computer graphs 13 ups. Ket dan iti cash prizes ken exciting giveaways. Ket masapul iti pre-registration required for categories 2 and 3. So, iti complete mechanics kakabsat ket mabasa yu iti Facebook page iti Knox United Methodist Church. So, encourage da kayo nga makisali kayo dito'y poster contest iti celebration iti Bible Sunday. Ken ni Apo Dios iti agbendisyon kada tayo kakabsat iti daytoy bulan. Ket happy birthday kada kayo amin ngag-celebrate ti panagkasangay yo. Ket may malaglagip po ni Mami Arlinda Uy nga birthday ito no 13. Kaya ni Mrs. Estrella Margalio nga birthday mo ti daytoy nga bulan. Ken urepay nga kablawan tayo ni Manong Salvador de la Cruz. Ken Michelle Maygo nga agkasangay into no 14. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin nga ag-celebrate iti panagkasangay yo kakabsat. Madaydayaw iti Dios. Ket kada kiti amin nga ag-celebrate iti anibersaryo iti kalaysa. Ket ni Apo Diyos ko may iti mangipay iti adu at idog nga tawen kadagiti tunggal agasawa iti panagden na. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada tayo amin kakabsat itangal daw ket itultuloy tayo nga kararagan iti sumarunong nga serbisyo. Kantawen tayo nga rod ti mauding himno. Naga ni Jesus alwadan, isulat ipagbiagan, taisot nang isalakan, kada tay ti kadaksan, ganan natanong, dito'y lubong kamangko, naganan natanong, ni Jesus sa manubot, naga ni Jesus maalam, akabala na lagdang, o kararwati ridep mo, lukagem kumaala, naganan natanong, dito'y lubong kamangko, nagan
mabalin. Timulo ka na itanem, gapot ayat nalain, naganan natanong. Dito'y lubong kamangko, naganan natanong. Ni Jesus sa manubot, napateg na gani Jesus, pagragwen na to'y puso, tal na kadatay maandang, no datay aklunen na, naganan natanong. Dito'y lubong kamangko, naganan natanong. Ni Jesus sa manubot. Kararag tayo, when o Apo, itinagan mo ket natanok, itintero ang lubong. Sikaw Apo, iti pagrukbaban, ken pagdayawan mi, iti unos, iti panagbiag mi. Sika iti amin mi, o Apo Heso Kristo. Ket awan iti maramidan mi, o Apo, no awan kakada kami. Agyaman kami, iti kanayon a panangidaldalan mo kada kami, o Diyos, iti daytoy nga biag. Ken panangilukat mo, iti daytoy nga tawen 2022. Nuwampay naladingit, o Apo, when nalidaig, iti sambay, iti nga barong nga tawen. Gapu, iti panagnato, iti kaso, iti COVID. Adu, dagiti agpakadang anak mo, Apo. Ken adu, Apo, dindan ti sakit. When amami nga nasantuan, nagyaman kami, ken ka. Nga iti likudan na dagitoy, at dako, Apo, amang liwliwa, mang paimbag, akas ingkarim, o Apo, nga ramidam kada kami. When o Diyos, agyaman kami, iti panangaramat mo, kada kami nga anak mo, tapno, makapagdaydayaw kami tangal daw. Agyaman kami, iti biyag ni Deaconess Sharon, ni Deaconess Irene, ni Renwell o Apo, ken ni Ronald, nga timulong kada kami, iti preparasyon, dahito nga service tangal daw. When amami, agyaman kami iti karkararag, the documentary, Pastor Ong, nga dada kadagiti personages dating oras. Lord, we pray for their recovery. We pray for healing upon them, O God, this morning. Agyaman kami. Tasan mo isuda baybayan, O Apo. Ket amami nga nasantuan, bendisyon namin iti Church Council, kandagiti amin nga kamkamang iti Knox United Methodist Church, ken uray payo Apo dagiti amin a nakadwami iti online, iti virtual service. Sika iti may daydayaw ken may tan-ok o Apo. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi iti nagan ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Ti ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwang, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket itawaten tayo tinaindakla na bendisyon, naggapo tinagan ti Diyos Ama. Itanak na iso ni Apo Heso Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken iti biyag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay ti awaten tayo, gana itaken awan inggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat tayo amin, ket ni Apo Diyos kuma, itag bendisyon kada tayo, itangal daw.